Mi nomber ta Chansley Tromp, COO di Metacorp, y duna boso un welcome awe na nos museo. Un par di tempo pasa, Monumentenfonds a acerca Metacorp pa wak di ki manera lo por colabora of participa den e evento aki. Basa riba e peticion enanan, nos a bay back den nos team y nos a pensa cu esaki ta e momento perfecto pa por habri nos museum pa publico. Metacorp a wordo estableci na 1920, pues nos tin 104 aña caba den operacion y cu esey ta haci nos e empresa mas bieu di Aruba. Esey ta bin cune tambe un historia hopi interesante y hopi largo cu e museum aki ta conta un parti di dje. Na 1920 nos a haci nos prome business transaction, caminda nos fundador a intercambia un pianola pa un film projector. Y cu esey a cuminsa den negoshi di cinemas. Esey ta e fundeshi di loke e empresa ta awe. Den circunstancianan regular, nos ta usa e museum aki pa nos propio empleadonan, pa nan haya un introduccion na e compania, pa nan comprende di unda nos a cuminsa y unda nos ta awe. Claro, nos a cuminsa chikito y cu añanan a crece y bira un compania hopi diversifica y cu tambe ta un di e dunado di trabou mas grandi na Aruba. E museum ta conta step by step den diferente industrianan cu nos ta activo aden y tambe un seccion hopi special cual ta e homenahe na nos empleadonan. Esey sigur ta un di e elementonan di suceso pa Metacorp, cual ta nos propio coleganan y nos empleadonan. Den e seccion enanan, nos tin varios portret di coleganan cu tin 30, 40 y hasta 50 aña di servicio pa Metacorp. Esey ta haci'e tambe un algo hopi special cu nos ta duna hopi atencion y dedicacion na dje. Por ultimo, mi kier gradici tur e coleganan cu a ta voluntario. Nos tin mas di 20 colega cu ta yudando nos awe cu tours y host diferente guests. Y nos ta spera cu e bishitantenan di nos museum por ripara cu e crecemento di Metacorp y Aruba a bay man den man, danki na un elemento comun, cual ta nos hendenan. Y tambe kier duna un special danki na Monumentenfonds pa invita nos pa parti di e evento aki.